DP 50.000, cicilan per bulannyo pasti mahal nian. Tenang, DP 50.000 cicilannyo kujamin murah, ye. Itu samo bae kayak kamu ngekos atau di bedeng. Hargonyo samo bae, tapi bedanyo di sini, kamu dapet unitnyo. Kalu di bedeng kan idak. Kalu dak percayo, sini kujelaskan. Let's go. Sini, sini, kukasih tau, bulanannyo tu samo cak kamu ngekos. Malahan ado tempat kos yang jauh lebih mahal bulanannyo. Percayo dak, dengan DP 50.000 kamu cuma perlu nyicil 1 jutaan sebulannyo. Serius, ini bukan bahaso marketing loh. Buktikelah men dak cayo. Graha Pati Juang 4 yang ado di daerah Pangkalan Benteng ini memang rumah subsidi, tapi fasilitasnyo becak rumah komersil tipe 36, luas tanah 90 meter persegi, ado duo kamar tiduk, satu kamar mandi, ruang tamu, keramik, pos keamanan, pager keliling, carport, jalan full cor, listrik 1300 watt, ado musola, dan ado fasilitas publik lain cak taman bermain. Sekarang jugo lagi ado undian berhadiah pompo banyu, mesin cuci, motor, dan mobil lur. Jadi tunggu apo lagi, langsung gas ke @property_family_ceria sekarang jugo. Jadi cak mano? Duit 50.000 ini masih nak kamu ejoke untuk beli rokok? Mereknyo jelas jugo idak. Tenggorokan jadi sakit. Bengek. Mendingan kamu jadike DP be untuk dapet rumah di Graha Pati Juang 4. Keruan. Bengek dipeliaro.